الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. Alhamdulillah, ken kota o da taxanden kita lenki, insha Allah, taxandi bane ŋa wa ken xa ŋa jongana. Ya Rabbi, arna ne ondo dangani. Elli o gana timmandi, timmandi kitti moxo siren kamma na xalase ɲoŋo dangani, na wudo saha kinoy na wase ɲo dangana noxondi. Kutte ke ga timme moxon be, yelle ke bane gana timme kitti moxo siren di nan xoto ho hana ke. Arna sabaren xawa kinoya. Yo, on daga. باب في الجهاد. Risalangumen ti babun, babani keya, fil jihadi, jihadun di, jihadun di ani kannan xaxay lugandi kenna, التعب والمشقة, mana tampiye. Sahih. Amma istilahun ni kannan xaxay shari'i kenna, قتال مسلم, silami gajanŋen ŋa, كافرا, kafiriya, غير ذي عهد, kebe ga hiti lahidu dunke, mana lahidun da silaminun da naxa. Na ken gaja لإعلاء كلمة الله, Alla kalman ŋurgen dangani. Sahih. أو حضوره, walla ken ga hadaren ŋa, له, a dangani, أو دخول أرضه, walla ŋuɲelloyen ŋa, له, a dangani. Idan jihadu ɲana ti kannan xaxay, Alla kalman ga wurgini moxon be. Amma jihadun ta ɲana, o nan loxo laxina buren kita, jihadun ta ɲana, o na dimin nan bugandi, jihadun ta ɲana, o nan to nigu sagu ɲen, jihadun ta ɲana nan to gabundi gajaɲo, ken gabe ŋo maxa, jihadu ɲana ti kannan xaxay, Alla kalman ga wurgini moxon be, jihadu ɲana ti ke bane. والجهاد. Ken biren ŋa حكم الجهاد, jihadun kiten ŋa. Risalangumen ti rahimahullah. والجهاد, jihadun ŋa, فريضة, farlani. يحمله بعض الناس. يحمله بعض الناس, soron yugonu wa ligini. عن بعض. عن بعض, baki i yugonu maxa. Idan risalagumen pay ga da kiten konani kannan xaxay fardu kifaya. Warna ga ti فريضة, farlana, ken pallati يحمله بعض الناس, soron yugona jihadu ke ligini, عن بعض, baki i yugonu maxa. Sahih. Honu gana ligi سقط عن الباقين, a kanu baka kuttum maxa. Idan farlan ni hilla fardu kifaya, a do fardu ain. Risalangumen ti jihadun ni kannan xaxay fardu ain. O na ti taban jihadun ni fardu kifaya. Xa ma ga nta dingiranu naxati a ɲana fardu aini ŋan kamma. Sahih. Hanan ni kannan xaxay إذا حضر صف القتال. Silamin ŋa an ga na ri, an ga na sigi sappando me naxane. An ga hadar gajaŋen dingiran ŋa. Sasa ɲan kamma wajibe, warni wuriyen ta gemmandangani xadi. Idan an ga hadar gajaŋen dingiran ŋa, Alla ntaxa sagene nanti fardu kifayani. Sahe, a wajaban kamma an na ɲana kita. Hillandin ni kannan xaxaye, إذا استنفر الإمام الناس استنفارا عاما. Almami ŋa na bakke mundu soron ŋa bakki logonte. Almami mana silamini ɲummanke ŋa na ta so an bugan daga gajaŋen ŋa. Walla dan ken duran xerexere karsa bugan nan daga gajaŋen ŋa. Idan sasa ɲa maxa kannan xaxay fardu ain. Sahih. Sikkandin ŋa, إذا حصر بلده عدو, xonnu ŋa na daxantaxu an ga debe be noxondi. An debe xonnu nda daxantaxay sasa الدفاع عن النفس. Na ɲontonde ɲa bakandu maxa ken ɲa kannan xaxay fardu ain. Sahih. Naxatande إذا احتج إليه. Gelli i ga na hataji katta a ke ɲimmi me ya nanti fo ka ken nan buga. Masalan كطبيب, xo doxotoro ɲa ne wa hataji na ɲi ka hiniya, ku benu ga na juwe ga do watunto a ga ku njarna moxon be. وطيار, walla ken ga kiyaben kebe a ke na be wurundana ɲa ni. A do ken xaware i ga na hataja ɲimme sasa fardu aynu ɲanan kamma. Idan fardu kifaya, ma ku ɲa moxonu naxati da ɲaana kannan xaxayi, fardu ayn, farla xerexerente an bakkanan daga. An patari gajaŋen ŋa. Almamin ta sumbugu, mana silaminu ɲimmanken ta sumbugu. Konnon da daxan taxande ben ŋa. Naxatandi hataja ɲimmen bugu sigira yugo dangani, xo ga da misale be ko sasa ɲa kannan xaxayi, fardu ayni an ken kamma an taxatini fardu kifaya. Sahih. Nxa jihadu ŋa jabini ti hinu mani me ya. Ho hana al islam, silamaxu. Hillande al aqil, haqire. Ama wajabi. Idan o nta tini kahiri da, o n daga kahirinu gaja. Idan ni islami hana. Hillande al aqil, haqire. Idan haqire nta nenni kannan xaxa turunte. Jihadu ma wajabi turunte kamma. Sikkande albulugh, balighaxu lemine, jihadu ma wajaba kamma. Naxatande azzukuriya, igoaxu. Idan yaxare jihadu ma wajaba kamma, wajabinten na kannan xa kamma, igo. Karagande assalamatu min addarar, nan kisi gelli man toranŋa. Wattenta hinkunte heti. Murugunte heti. Idan kundi ga wara jihadu ma wajabi kun kamma, mangana kisi gelli man toranŋa kebe gan kabana jihadun ŋa, keni karagandin ŋa. Tumundi wujudu nafaqa, nafaqa nan kitam maxa. O ga na ti nafaqa mana, nafaqa kitam maxa, Alla ga moxo suronde ɲaana nan daga. Moxo suronde o ga nta maxa ga. A ɲame yere ŋa an kittu kanten konta tini mpay ŋa daga na. Man nan moxon surondiya. Idan kuttu mi ga na kitam maxa biranbe o na ti mani. Jihadu ŋa jabi ke kaman kamma. Sahih. A moxonun pilla ga na fardu kifaya, o na ti sasa jihadu nan maxa an kamma mani fardu kifaya. Ande ɲa moxo hillandi ko ga da naxato kebe ko na ti jihadu nan kamma mani ya fardu ayn. Sahih. Wa hakaza jihadu ŋa haxatunu ya ɲaana yakunu wajiban bin nafsi wal mal. Haxatunu jihadu ŋa wajabini tan ɲonkin ŋa tan naburen, yani badaniyan wa maliyan. A na sasa yonkin jahanŋa ɲimme de jihadun sartunin timmandi. A wajaban kamma tan patanciyen ŋa. A na sasa hoxawan maxa an nabure ke a wajabi ken xaxa noxondi. Sahih. Hillandin ni kannan xaxa ya. Yakunu wajiban bin nafs. Haxatunu xaxa a wajabinan kamma ti yonkin ŋa. An yonkin cahanten ni sartunun timme Alla wa daga na jihadun ŋa, jihadun ŋa jabinten nan kamma tan yonki key. Amma naburen tan maxa, idan seren ta nabure kan tan maxa, wajaba an nabure, naburen tan no, intaha. Idan yere maliyan keni naburin xalle ɲe. Haxatini xaxa di yakunu wajiban bil mal, a ɲaana wajibi a ti naburen ŋa, yani maliyan. Sere a ni naburen ŋa maxa n xa ma sahara nta daga na jihadun ŋa, walla hinkinte ɲani, walla ken ŋa murgunte ɲani, xa naburen ŋa maxa, o na ti jihadu ma wajaba ɲimme kamma, xa nabure ke a wajabi ken noxoni. Sahih. Idan, a ɲa moxonun xaxa a wa ɲaana kuya. Sahih. Idan, amma alhala dantanto a jihadun dangani. Hanan ni kannan xaxayi jihadun didda al-kuffar wal mushrikin. Jihadu kebe ga kafirunu o gi jihadunu, a do hilla kapanu o gi jihadunu, kebe hay kene keya, o ga ni xiri katta dinan ŋa, i ga na ro, alhamdulillah, jihadu ɲeme. I ga ma ro sagalle, i ga na barake ŋa biranme mani na no, gajaŋe ɲaana no, o i gajanna. Sahih. Hillandin ni kannan xa jihadun didda al-murtaddina anil islam. Ku benu ga yerte di baka silamaxun maxa. Ku be hakene ke ya, o wi sugandini hinu hilli. Sage katta silamaxun ŋa na lo. An da duŋe a ɲeme, a ga ma duŋe wa gajanna. Sahih, sagallin pinto da naxa. A lo silamaxun di, a ga nta ro no wa karni. Sahih, dibi muma ɲagana, a ga ma ro silamaxu, sage katta silamaxun ŋa, o wa gajanna, a ga nda sagallo a tini ken ta no. Sahih. Idan sikkandin ŋa jihadun diddal bughat. الذين يخرجون على إمام المسلمين. Idan sikkandi yadanto ku benu ga bakka silaminu ɲimmanken kamma. Sahih. Ku benu hakene ke silaminu ɲimmanken ŋa no, groupe ɲugo nati kunta yimmankaxundi, mangiri ata, ma yimmanka kurumba ɲanta walla kundu do kundu. Sasa hinu hilli a na non. I na sagen nan dunga ay mankaxunga i ga na baroni gaja. Sahih. Idan sagallin pinto do ku ga naxa. Kiyano su yimmanken ŋa o da lahinna lemmaxu. A ku ŋa na taxa bakka de, a ga na yada sasa o na xa gajanna. Sahih. A ga ma sage to o na xa gajanna. Amma sasa be hakene ke, sikkandi be hakene ke ya. Hono a no ŋa i da kiya kahidu maxa. Na koy i kunni jama ɲimman koɲe. Soro be tana ga na bugu al-mu'aridin. Ku benu tana ga na bugu nanti kunta yimmankaxun munda. Angiri walla ke tana. I na xusantaxa tuwano ɲugonu xiri nanti sasa i na kite koy silamaxundi. Ku benu ga bugu i kite ŋa ni kebe ya. Ikhwani, i tuwano kuna manyana, i na xusantaxana ke haritin. Qitalul bughat. Sahih, xemparandangano ku benu ga yada nan bugu silaminu ɲimmanken maranden di. I na xusantaxati sere su ga na bugu a kallen ŋa dagante ɲana, a horen bononte ɲana. Idan an ga da hoho ŋari, a ga i na karinden ɲa, a do tuwano ŋa do me, tuwano kuna keya rona, yambana yaxen kane. A ga na keya murunu tuwano maxa nanti na keya hamindi soron ŋa. Nanti keni immanke ɲa, hoho ga bugi kamma, Allah subhanahu wa ta'ala imme to o na kaman kariya. Sahih. Idan o na ti kebe hakene ke al-bughat, xemparandangano ŋa, fiqhun kitabun di, i ga ni kebe i tuinten ni. Kan shartinu xa gan timmene, o ga seren xilli nanti baghin, mana nanti ke jama be hakene ke bughat. Kuni jama yadanto ɲa i ga bugi manke maranden di. Qawaidunu ɲana no, shurutunu ɲana no. Kun ga na timme biran be ani kita o na kiti kamma. Sahih. Amma sasa xibar ke ala kulli hal, a wa hatajini hadamaren me ŋa nan kanu Alla moxo siri. Na sabu ɲa lenki dan ku immanko be hakene ke. Amma moxontu tay wanna tandini. Walla ken ga hina, Alla munda ɲa xulla ga ni taxundi no kun nanti fokko an nan buga an na soron xiri katta ke, ken ga he, i wa ɲa kunda Alla munga wi kalli walli wi ɲana kundu. Idan an ga to ana gabe ŋalli wa, Allah, wara al-zalimin, wa to ɲangundano ko halle. Imma an na ɲi nata di kita, imma an na ɲi hinto ŋuɲa gambi kamma, imma an na ɲi hiyugo ana non. Sahih. Idan lalla hatan pancella wa kinna, aga dangani ke darsum palle, inshallah ta'ala. Amma awan kella samini hagatunu ya, tuwano nga tini sere su ga na bugu nanti ke ti tunka ɲugo ke ti kundi nda kari ho wanta walla samini. Ay gonu maxa ke ti silamaxun xibare me tabana wa silamaxun noxondi. Sere be nda bugu silamini ɲimmanken kamma. Sahih, awa gemme mani, awa gemme i kamannun nan gaja. Awa gemme i kamannun gaja. Bawo mu mangarna di fiqhun kitabun di. Amma qawaidu ɲene, shurutan ɲene, kan ɲimmanke xani. Kesu ko mante ɲana nonga. Nga jiki hame kitadi. Idan naxatandin ni kebe ya jihadun didda qutta'i tariq. Idan jihadun ŋa killi maxa saqqano kun xaxa kamma. Yadanto a do killi maxa saqqano heti bane. Mushkila ni kan nan xaxay. Fuqahawnu ɲugono a de hari kitabun noxondi ka hini tuwaxun xorenŋa. Ku groupe ni hilli be hakene ke i kitunŋa ɲaxambini maxa. I na xusantaxa yadanto a do killi maxa saqqano lo kiti bane de, inta kiti bane. Albughatu, yadanto ku benu ga bugi manken kamma i ni duran kite ay. Ku benu xa ga ɲa killi maxa saqqano ŋa i ni duran kite ay. Qur'ana do duran kite ɲa kine, islamin caran da duran kite ɲa kine. Amma ho gabe a da ŋa ŋa li ɲaxambini kitabun noxondi, an ke ɲimme be hakene ke, an ga na xarna manga lasami. Idan a ɲa sabe xarlen gabe ano ŋa, albughatu a do qutta'u tariq inta xi hatan pancentu bakka me di. Idan inta bana. Ku bugu i manke ɲa kamma, nanti nta i manka xone, nati kunde al-bughatu. Ku banu ni kannan xaxa, ku da kille ɲa kutu soron kane. Imma ni kari, imma ni naburu lagiya, imma ke ŋa i xaxa ni kanundi ni baga baga. I da nati ku da qutta'u tariq. I do bane ke inta kiteya. Ŋa jike hame kitani. Sahih. Amma gel hompo hamminten ŋa, silaminu na ɲa ala basira. Ho ga ɲaana an na tu nan ta wan kitabu ku noxondi. Masalan, soro benu ga sasa, i ga baka baka, i ga mankanŋu do dingira ɲugoni, jamanu ɲugoni, o nta manke mundangira ɲa kundo. An ga na hotir na tina a kite menta silami cere a di. Watini keni siyasa ɲa ta nora ka suntane. An ga ɲini a wo maxa. Warni hinu hil, imma ku benu ga bugi imman keke kamma, i ni yadanto ɲa, i ga ni yadanto ɲa, saso ni murunu ti hinu hillay. Xa saga xa nunŋe ta imman ka xunŋa walla ke ŋa mano, o na xa ga janna. Sahih? Ken ho hananga. Idan a ga na ke ya, Suratu Shura, a do Suratul Hujurat, ku ɲa na ke kiten bangandi. Sahih? Idan, a ga na sasa ken peti. Ku benu hakene ke yadanto, hu benu ga sere ɲaana yadanto, ŋa shartunu ma timmi de, qaidanu ma timmi de, watinu ku yeti yadanto. Sasa an ke ɲimmanke be ga sere kallen, an sere kallen cigindi. An ga ina ku benu ga ja ku yeti yadanto de. Kuni koy, kuni koy, kuni koy, an di ra ga gemme moxo be a ya ga mundun xa ku yeti yadanto, kuranta dingendi nanda nantan ni kari. Intaha. Sahih. Idan, amma gana killi maxa saxano ɲa, maarufu kun xallen tuinten ni, i daga moxon tunne killi maxa saxano ŋa, imman ke ŋi sugandini hinu dantanto ani. Mana imman ke ŋi sugandendi. A ga na ti in kara, walla an da ti in citiya, walla an da ti i kittundi tanu ɲankuti gelli soxeya, walla a ga na ti in xate baka ŋuɲaɲa di, idan imman ke ŋi sugandendi, i ga da junubu be dabari, a di ga da toɲangunde be dabari, imman ke ŋa na kebe ŋari silaminun na hanga kebe da na tukuya. Idan Suratul Maida aya ŋa, ken ŋa kannan xaxa kamma, ken ŋa killi maxa saxanon kamma. Sahih? Walakin horatin dangani manni nga dallana ro kunu nga tara na sabu ɲaɲa xam minte ɲan ho gabe kamma. La, a ɲimme ga na toxo hayindini kitabu noxondi, an ga tuni nanti ho gabe ano ŋa hin ɲaxam bi maxa. Idan Shura a do Hujurat, ku ɲaana al-bughat, ku ɲan jehene killi maxa saxanon xibaren kamma. Afwan, yadanton xibaren kamma, ku benu ga bugi manken kamma. Amma Suratul Maida ken cene kannan xa kamma killi maxa saxano. Sahih. Idan a ɲamani me sasa naxato. Kahirnu xaro silamaxun xara sagallen bugandi kenga honi gaja. Intaha. Sahih. Ku benu ga yertedi baka silamaxun de xa sage katta silamaxun ŋa i ga na tinta sagallen pintano waxa gajanna. Intaha. Sikkandi ku benu ga bugu silaminu ɲimmanken kamma, hinu hilli, xa sage katta, a xa n dunŋe nanti immanke ɲaana, a xa n toxo a ɲamare ŋure, a ga nta ken do waxa gajanna. Ku benu ga ɲa killi maxa saxano ŋa, a ga da junube dabari, a immanke ŋa hayindini. Silaminun na hanga kebe da, an da tin kara, wallin citiya, walla i kittundi tanu yankuti gelli soxa, walla in xate baka ŋuɲaɲa di, immanke ŋa na kebe ŋa ro maslaha ŋa kebe di, o wa ken dabarni tiya. Sahih, idan ŋa jiki hame kita de risala ŋume ŋa ma kurti, walakin a gelli hona hantu ɲogone. Ala kulla yere risala ŋume ŋa, ama jihadu mbabu ŋa, ama gilondi moxo siri. Walakin a ga da keberti kifaya wadi. Na sabu ɲa mukhtasaru ɲani. Sahih, amma hube ga na la an ga na saga katta kitabu gillu kuya, an ga ŋalli ku ŋa kiten bangandin moxo siri. Ken palle on daga. وأحب إلينا. Risala ŋumen ti, wa ahabbu, hompo xanunten ŋa, ilayna, katta o ku ya, mana i kun maliki ganko. Sahih. Risala ŋumen ti hompo xanunten ŋa katti i kun maliki ganko ya. ألا يقاتل العدو. ألا يقاتل العدو, i maxa xonnun ŋa, i maxa kun gaja. حتى يدعوا. حتى يدعوا, nke xallen ti حتى يدعوا. Sahih. Nke do konna nusxay. يدعوا. Sahih. Idan يدعوا ken ɲan xawayre. Sahih. حتى يدعوا, migandi i giri katta Alla dinan ŋa. Idan risala ŋumen ti, Xonpo xanunten ŋa kati kun Maliki gan koyi. Silaminun na maxa xonno ŋa ja migandi xiri katta Alla dinan ŋa. Sahih. Idan, i wi xilli katta maniya Alla dinan ŋa. Yere be hakene ke i daga nanta i wa bito sikki kinni a xo yerte di yemme moxo. Bito sikki i wi xilli katta Alla dinan ŋa. I ga na silamaxu hayri salangume ŋarna koni. I ga ma silamaxu sagalle ŋa mundini nda bara ken palle gajanŋen nari. Sahih. Amma ku bito sikki noxondi, ay gonu ndaga i ti kota su ga di wi xilli tabane. Ay gonu xa ga daga i ti la, i ti bito sikki a kinna, bito ku sikki noxondi wi xilli ta sikko. Sahih. Yani ta kabu bito sikki noxondi. I wi xilli xaro silamaxundi. A ga na bara sagalle, a ga nda bara wa ga gajanna. Idan biton cikki ga na timme, ga na bara biranbe. I bara rono silamaxundi, i bara sagallen kinni ken palle kebe ga no kenni gajanŋen ŋa. Idan risala gumen ti honpo xanunte kati kun Maliki gan ke ya. ألا يقاتل العدو, i maxa xonno ŋa, i maxa kun gaja, حتى يدعوا, migandi xiri, إلى دين الله, katta Alla dinan ŋa. Ken palle risala ngumen ti. إلا أن يعاجلونا. إلا أن يعاجلونا, maganta i ga no ku keɲa i lemmaxu, mana i ndo jawo i lemmaxu. I giri na lixeno i ken biren ŋa, xirinden taxa yere ŋa kita. Ma ke a he. O ku wo kanun noxondi. O ga bakka hube seda, kahirunun da daxanta xo rakken ŋa. Walla o ga bakka hube seda, i wa do debe noxon ŋa, i do gajanŋe ŋa, me saso ni xilli katta mani. Idan i ga no keɲa i lemmaxu, i ga ri xeno ya. Walla i ga ri daxanta xo rakken ŋa, ken biren ŋa xirinden tanon ŋa. Kebe ga no ŋa o ni gajanna. Nxa ga na ɲi ke a ga he to xanta gilli nan dagi i gaja kundu de, o ni xilli katta dina ɲa. Idan ku benu hakene lenki ga xilli nanti na jihadu ɲa walla hotana i da ko xiri. A ga nde be ko sera ta i do ŋobinu ŋa ga rakken ŋa. Ma ke a i da ko xiri. I xirinden kiɲe koy. A da laxa di n ke na silamaxun noxo ɲa ra, an ni n xilli katta mani. Ha? Idan risala ngumen nan ke ni ho hamminte ay. I nta xonnun gajanna migandi xiri katta Alla dinan ŋa. Maganta ɲa moxo bane, i ga no keɲa i lemmaxu, mana i ga no jawo i lemmaxu, ga ri xeno yi. Ken biren ŋa xirinden tanon ŋa, gajanŋe ɲaana no, o wa yontonde ɲa ɲaana bako du maxa. Ŋa jiki hame kitade. On daga. فإما أن يسلموا. Risala ngumen ti, فإما أن يسلموا, imma i kun ŋa i na silamaxu. أو يؤدوا الجزية. أو يؤدوا الجزية, walla ken ga he i na sagallen kini. Idan i na ro silamaxundi, walla ken ga he xa i na sagallen kini. Yere be hakene ke a ɲa kitabi, a ɲa majusa, a ɲa ho handa min ho ga ni kahiriya, o ga ra kebe ji tanda gemme sagallen na laga suka humanten ŋa. Khilafa na gonti sagallen nan xawara gene Yahudu do Nasara bane kutte sagallen targene. Sahih. Idan a gemme sagallen na laga. I ga na saso kuntarnu silamaxundi. Nxa o wa sagallen kinna ga i ken biren ŋa o nti gajanna o i sabatindini ken kamma. Sahih. I ti o ntarnu silamaxundi. O nta sagalle xa ga kinni xa, ken biren ŋa mani na non ŋa, wa illa gelli i ga ma dunŋe ronnu silamaxundi. I ma dunŋe sagallen xa ga kinni, قوتلوا, i ni gaja. Sahih, ken biren ŋa i kun ŋa an da ti i na gaje, مبني للمجهول, i kun ŋa i na gaje, mana ken biren ŋa silaminun ni gaja. Sahih, a xo a ga ti حتى يدعوا مبني للمجهول, ma silaminun ga ndi xiri, katta Alla dinan ŋa. Sahih. Idan ku benu ga tini jihadu, i nta sere xilli. Hillandi i nta sagalle xa mundunu xa ga. Ma ke a yi ti kulli na ta na xa kari. Walla na lita nan kena xa yi. Na lita na daramponu ɲankandi tan na ɲeme i wa santi santi ndo tagawun kamma. Ken ŋa xa ga ti jihadu ɲa, ɲa moxo ɲaana yi. Ma ke a yi ti. I manke ɲa ɲini no hana, a na ta xa na jihadu ɲa. A xa i manke ni koy. Silaminu ɲi manke ɲa ɲini no ŋa. Groupe, groupe ra nta ɲaana. Silaminu ɲi manke ɲa ɲini no ŋa. Sahih. Ken palle a xa na soron xiri katta silamaxu ŋa. Hube nda bara a xa na ta na sagallen kina xa yi. Sasa xa kuntu a xunna di duna di kan debe na no walla kan jamane na no. Ta sagallen bugandi na kini silaminu ŋa. Anta no. Idan, sadi i ga karne ɲaana sana, in xawa sagallen xa mundiniya. I ga ni xirna nduguta, i na sagallen munde, hube nda dunŋe na sagallen kina, i na dangi kenŋa. Amma sagallen ta tirinde. Idan, silamaxun xoni gajaŋen ga na rini ke ɲa moxo di. Lo silamaxun di. Sagallen kini. An ga na bara biran be ken biran ŋo nan gaja. Sahih. Ken ballo daga risala ŋumen tu. وإنما تقبل منهم الجزية. Risala ŋumen ti, وإنما تقبل منهم الجزية, annama sagallen ŋa ra gene kahirnu kuya. إذا كانوا. إذا كانوا, gelli ga na ɲi. حيث, nuqusu, تنالهم أحكامنا, o ku kiten ŋa ken ŋi kitta. فأما إن بعدوا. فأما إن بعدوا, amma gelli kun ŋa i ga na lato. منا. Minna, gello ku ya. فلا تقبل منهم. فلا تقبل منهم الجزية, sagallen ŋa ken ta ra geniya. إلا أن يرتحلوا, ma ga nta i kun ŋa na girindindi. إلى بلادنا, katta o debun ŋa. وإلا, gelli ga ma dunŋe girindini katta o debun ŋa, قوتلوا, i wi gajanna. Idan, yere risala ŋumen pay ga ro kite tana di. Kahirnu benu ga dunŋe sagallen killen ŋa, gurpunu hillani. Sahih. Ahlu suluh, ku benu o daga. Xa ro silamaxun do o ntarno. Xa da sagallen kini, o dunŋe wa sagallen kini, gajaŋe maxa ɲaŋi. Ku ga na duna nuqusu ya, i taxuran ŋa lato lato. O di i wa toxo ken culuhu kamma, i wa sagallen kini no nti gajanna. I na ti ku da ahlu suluh. Hillandi gumun ni kannan xaxayi ahlul unwa, karabaye dunkono. O ro o di xiri nanti lo silamaxun di i bara. O ti na sagallen kinni i bara. Ken palle o di gaja. I menu datu nanti hexele bina kitay datu kuttente to dunŋe o dunŋe. Xa do toxo kundo o dunŋe. Sahih. Idan kun karabanŋe dunkona non ŋu ɲi ti kannan xa al unwa, al qahr wal qasr, a ɲa ti karabanŋe ɲe. Idan sasa ku be hakene ke. Gella ga na ɲi i ga nuqu be a do silaminun debun ga ntinta. Silaminun kiten ŋa kiɲono ŋa, o i toxono ŋa, i na sagallen kinoy. Xa ga na i ga nuqu be non ga latu silaminun dingiran ŋa, silaminun kiten ta kiɲono ŋa. O wa tini sasa xa ga sagalle ɲa kini xa gira xa debu ku da xa li taxo te tunŋa. Walla xa li taxo o debun do me na xa na xa na sagallen kini. I ga na dunŋe ken ŋa i na giri nalli. A ga na i ga ma dunŋe ken ŋa hinne ntano ŋa. I ga murti ta hana moxon be mogi gajanna i ra i moxon curo na murti ta hillande ŋa i na ti nta sagalle ke xa kinni. O nti toxono ŋa. O i gajanna. Sahih. Idan i wa tini ku da ahlul unwa. Idan kun kiten giri kannan xa gella ga ti وإنما تقبل منهم الجزية إذا كانوا حيث تنالهم أحكامنا، فأما إن بعدوا منا فلا تقبل منهم الجزية إلا أن يرتحلوا إلى بلادنا وإلا قوتلوا. Idan kuni ahlul unwa. Sahih, ku benu ga dunŋe sagallen kinnen ŋa ti karabanden ŋa. Kun ɲa kiten ni ke ya. Amma ahlu suluh, ku benu ga dunŋe ti musala ɲe, i ma dunŋe ti karabande ya. Kun ŋa na i ma duna ken paɲo o di Alla, o i toxi batten di sagalle kelli katto i da. Amma ku benu ga dunŋe ti karabande ɲe da tu ya ga ntayi. Ku a ga ga kinni xarta xo de munde. A ga nta de, a ga ga tina ga toxo ira, o nta ga toxono, o na ga gajanna kita, a ga na burunda, a ga yaqu, kunna ɲo dangani mane buruya. Ma ke a heti, a ga immeno ga na kebe kara, o ga ma kebe kara, a ga na ɲo dangani maniya, a ga na ɲo da komeya. Ke bane a na no. Ŋa jiki hame kita de. Kudo hom, an ga honga leti risala gumen da ɲere, i ke ma yere hame. A ga tini kahirun na ngirna, o na ti hinu hillani. Risala gumen kallen pahaminte ɲere. Sasa tuhuman na min na do naxa se an ken pahame. Ŋa jiki hame kita de. Ahlu sulh, ku benu ga sagallen kinni sulhu dunkonu, wa ahlul unwa a do karabande dunkonu. Hame kita do. Saso hanu kube kenna الفرار من العدو وأحواله. Ure ŋa gelli xonne ŋa dali halanun ŋa. Wonda ga. والفرار من العدو. والفرار, ure ŋa من العدو, gelli xonnu ŋa. من الكبائر. من الكبائر, tuwanon ti ken jatenten ŋa gelli junubu xoron ŋa. إذا كانوا. إذا كانوا, gelli xonnu ku ga na ɲa. مثلي عدد المسلمين. مثلي عدد المسلمين, silaminun jaten pillon me ya, silaminun ni wujine ya, hilla kapanu xa ga ni wujine ya. فأقل. I wujunu hilli, afwan. Sahih. Silamini ni wujina hilla kapanu xa ga ni wujunu hilla sasa i ni maniya. I ni i hillo me. Sahih. Gelli ga na ɲi silaminun jaten pillo me ya, silaminun na ŋuriya, ken ŋa gelli junubu xoren ɲi. Fa aqallu, ma hu be ga loxo i hillo me ya. Silaminun ni wujina, kahirun ni wujina do kamo karge ay. Sasa an ta gemme silaminun na ŋure, nda wuri ken xa ni junubu xoren ɲi xadi. Ku ɲa moxonu hilli su ko manten ni. I loxo o hillo me ya na ŋuriya junubu xoren ɲa ni. I no hillo me ya na ŋuriya junubu xoren ɲa ni. Sikkandi. Fa in kanu, gelli ga na ɲa akthara i ga ngabonta, min dhalika, gelli ken kono he mana i ngabonto hillo me ya. Silamini nu wujina yi. Hilla kapano nu wujunu sikki ya yi. Fala ba'sa. Ken bire ŋa i ga mpunŋo hillo me basinta. Bidhalika, ti ken ŋa wure ke xoni basinta te ken paxatin ŋa. Sahih. Idan sasa ke kite be hay kene ke ya Suratul Anfal a ke bangandini. Ho hana wa gammo o ŋuriya silamin na ŋuru gella an ga na i daga na moxo ɲa surondi nalli. Hillandi an ga na i daga na du kahu jama'i. Sikkandi i ga mpunŋu o hillo me ya a gamma an na ŋuru. Sahih. Xa ga na i ke a ga he fala. Amma tuwano ɲugoti kena gelli silaminun ga ma 12000 baga. I tin xa silaminun ga na 12000 yugo baga. Kahirunun ga na ɲa hari milliard ɲa i ta nta gemme ŋuriya. Na sabu ɲa 12000 an ta xelefino. Walakin ke digan be ha kene ke fihi nazar. Ke ra nta sahana. Sahih, ɲa moxonu ku sikkidi a wa gemmen xa Alla ma to ŋuru de. Kudo hom ma da ɲa nanti a i te o ŋuru, i nda ŋo hillo me, ken ma koni de. A ga na ɲaŋi junubu an ta di. Ma ke a heti, xa ga na ku ɲa moxonu sikki ga hangana wuru junubu xoren ɲa ni. Faren ga da al-mubiqatu sab'u, halakinte hinu ɲeri be. Junubu xorun po xoro, a ga di ɲeri be ko, a ti wal firaru min az-zahfi. A do na ŋuru, gelli xonnun gemmalle maxun xa ga yi. Xonnon ku, xonnon do silaminu ŋa na gemmalle maxu ɲa xatin be na ŋuru ken xa gelli junubu xoru ɲe. Sahih, amma ku ɲa moxonu sikki bo ga di koni ho hon tanga kenni. Nxa ma nan peti nanti an na ŋuru de, silamaxu ma ɲamara an na ŋuru de. Inde 4000 ya, silaminu ŋa na wujina, i ga na sigi na ngaja, wurgin taxu xore ŋa ken noxondi. Sahih, war na gonda hame ga dun, hunga ga dun pillo ŋa ta haramun te ɲana gan cigi kempe de. Silamaxun ti basu anta di gella gan darga. Amma silamaxun ma ga ɲamar ta ga ŋuru. Ŋa jiki hame kitadi. O harno noqu be ken na al jihadu ma al imam al ja'ir. Jihadu ŋa kahini imman ka ɲengente ŋa. ويقاتل العدو. Risala ngumen ti rahimahullah, ويقاتل العدو, i wa xonno ŋa, i wa kun gajanna. مع كل بر. مع كل بر, kayini imman ka sire be su ya ke be ga ni battana ŋa. Barrin ni kan nan xa ga imman ke be telenŋonten ga ni. Sahih. Aha. وفاجر. وفاجر, a do imman ka bure be su ya. Imman ka bure ni kan nan xa ga mana ke be ɲengenten ga ni, fasiqin ga ni. Barrin ni kan nan xa ga imman ka sire. Alla mbatana ɲa ni a telenŋonten ni. Fajir ni kan nan xa ga yere kahire ti de. Silami ɲa ni. Nxa fasiqin ɲa ni, a ɲengente ɲa ni. Idan i wa xonnun gajanna kahini imman ka sire be su ya, a do imman ka bure be su ya. من الولاة. من الولاة, gelli imman ko ŋa, mana gelli bisano ŋa. Na sabu ɲa maniya. Silaminu ŋa na ti, i nta gajanna kahini imman ka bure ŋa, imman ka sire ken xallen pinten ni. Sasa a ɲaana kan nan xa ga silaminu ŋa ri ni jihadu ŋa ra. I ga na jihadu ŋa ra sasa kahirinu ŋa ri ni semben kita. Do ken cabu da, ho burun pilla hay kene, o wa ho xoore ɲontono ti ho buccinnen ŋa. Ho buccinnen ni kan nan xa ga, o n ka o ke imman ka fasiki, o na kahirinu ku gaja. Sahih. Amma o ga na ti o nta ho xoore ɲontono ti ho buccinnen ŋa, a ɲaana kan nan xa ga, a su wa bonno maxa. Ho hay kene katta ŋa ho buru buru bure ɲa ni. Solle a saxa, solle ke xa bure ɲa ni. Sahih, masalan, o na misale ɲa, huɲa ɲa hay kene ke sasa. Ŋa ti huɲa o su a ti xa gondi na sobun do hoynu ɲotu i ga kulun kulun orni. Sahih, huɲa gano a ga hoynun kulun kulun. Solle ano ŋa, solle ke a xulle heti moxo siri, nxa sobinte heti, mais a xulle a heti moxo siri. Nxa do ke be harni sobe ɲa ni. Sasa, ho burun pilla hay gara me ɲa ŋa. An ta mundana ke solli mexente wutu. Sahih, nxa sobe ɲarini, sobe ke do mexe duro ke kanna mburenni. Sobe ke a xotenni, ma ke a heti. Warni, huɲe ke da rarni, na lantexenni, na laɲiramu ŋa kendi xawara. Sasa ke solli mexente be hakene kampa ke ɲowutan na maniɲa, an na huɲe ke do i sobe ke ɲonto dagana. Sahih. Idan, i manka bure haqiqa homaɲanti anin xa, o ganati sasa o nta gajanna, o nta xo ama hotele ŋonte ganari. Sado hotele ŋonte ngarni kahirnu ŋa kunŋa maniɲana, kunŋa dugutanoyi. Sahih. Idan, yere be hakene ke Shi'anu ŋa ke kamma, nanti ma i manka tele ŋonte. O nta jihadu ɲana ma ganta i manka tele ŋonte masumu kebe ganta junubu dabarni. Kendi ko i jihadu ɲange xati makki jihana. Makki a heti. Idan risala ŋumen nan ken ho faidan ta qore, ويقاتل العدو, i wa qonnu ŋa janna, مع كل بر, kahini i manka sire be su ya, وفاجر, ado i manka yango buri ɲaŋana be su ya. Sahih, mana, ho ɲengente be su ya. Fajir ke mana aljair, ho ɲengente, ke be gani yango buri ɲaŋana, nxa kahiri hede, من الولاة, gelli islaminu ɲimmankoŋo. Idan, o harno ke nuqu be kenna, من يقتل ومن يترك من العدو. Qonnu ŋa i gani raga mane buraxu ŋa. I na ko kalli, i na ko toxono ŋa. Wondaga. ولا بأس. Warno qonnu ŋa na raga mane buraxu ŋa, hono ano ŋa, a wa gemmona kunkari. Hono xano ŋa, anta gemmona kunkari. Sahih. Wondaga. ولا بأس. Risala ŋumen ti ولا بأس, basinta. بقتل من أسر. بقتل من, ti yemmen karnden ŋa, أسر, i ga da ke laga mani buraxun ŋa. من الأعلاج. من الأعلاج, أعلاج جمع علج, علج ni kannan xaxayi, الواحد من كفار العجم. Ajam ni kannan xaxayi ho ga ti Arabiya. Sahih. Idan hube ga ti Arabiya kun kafirnu i gani i gullaga. I watini ken ɲa dangane la al-ajam, basunta i manke ŋa na ŋari, silaminun maslahan ni i na ken kariya, ken bire ŋa wa gemme i na kari. Sahih. Amma al-ulaju, ulaju ni kannan xaxayi, الشديد من الرجال قتالا ونطاحا. Ken ɲa hoqote gelli i gunŋa. Kebe gajanŋen xoten ni, a suhanden xoten ni, a balon xoten ni. I watin ke da al-ulaju. Sahih. Amma iliji ken ni kannan xaxayi kahiri be gani maniya, gani Araben tanayi. Sahih. Dokan cabu da risala nan ke diga ma gonun da fasari من الأعلاج, gelli kahirnu ɲugunŋo kubenu ga hiti Arabu ya. Sahih. I gonun xaxa da fasari من الأعلاج, gelli kahirnu ɲugu sagonŋa. A ga na ti i gu xoto mana kahirnu ɲugu sagonŋa. Idan yere wa saruni hilli domena xane. Imma an na ti gelli kahirnu ɲugunŋo kubenu ga hiti Arabu ya. Walla an na ti gelli kahirnu ɲugu sagonŋa. A na ɲi kahiri gwano i gu sage ɲani. Almami nda ŋari kebe hakene ke, o nda talmana i manke nda ŋari kebe hakene ke, o na karo maslahan na ke ɲari ken bire ŋa a wa kalla. Sahih. Idan i ga na rage sasa, almami ŋi sugandendi. Ho hanan ni kannan xaxa القتل, a ga na ti keben kara a wa kalla. Hillandin ni kannan xaxa الاسترقاق, ni raga komaxun ŋa, almami ŋa na ti kebe lage komaxu, a ragene komaxun ŋa. Sikkandin ni kannan xaxa المن, almami ŋa na ti o n pondan ciraxu kebe kamma o na wara a walle. Naxatandin ni kannan xaxa الفداء, ken ni a maxa ŋa sade, almami ŋa na ti kebe liti maxa ŋa sade ŋa, na ri ti maxa ŋa sade ŋa, a na ware. Karagandin ni kannan xaxa عقد ذمة. Almami ŋa na ŋari nanti kube hakene xo di na lahidun taxu. Sahih, lahidun na ɲodi do mena xane, ken bire ŋa basu da ku karagi hoho, i manke ŋa ra ŋari nan to na dabaro di do mena xane basu nta te. Idan risala ŋumen ti yere basu nta ti yemmen karnde ŋa yemme be i ga ra ke laga mani buraxu ŋa من الأعلاج, gelli kahirnu ɲugu sago ŋa, walla ken ga he gelli kahirnu ɲugu ŋa kubenu ga hiti Arabu ya. Sahih. ولا يقتل أحد. Risala ŋume kebe kallen ga gemme a da ken ko, hubenu kallen ga nta gemme risala ŋumen parni kun kono. Risala ŋumen ti, ولا يقتل أحد, i nta yembane karni. بعد أمان. بعد أمان, dunten ŋaxun palle. Idan, silaminun ga ra dunten ŋaxun kini sere be ya, an ta xa gemme silaminun ni lahidun gurjana ken kaman kari. Sahih. Silaminun da dunten ŋaxun kina kaman ŋa. Lonŋu ɲen do o nta ho ɲaana ŋa. I da bismillah. An ta gemme silaminun na ken kari xadi. Sahih. Walla silaminun da kaman laga mani buraxun ŋa. A le da dunten ŋaxun kina toxo yere o nta kiɲan ŋa. Idan an ta gemme silaminun na ken lahidu gurjana kari. Seren dambinne su ga da dunten ŋaxun kinayi, amma silami ɲana kinnayi de. Sahih. An ta xa gemme sere tanan bugu do halle na kari. Na sabu ɲa an ga na kara, amma ɲa ken ŋa de, ke be ga da dunten ŋaxun kina an da ɲa ken kama ɲa. Idan kubenu hakene lenki ga daga na ambassade nun kara. Nan daga xenu, i yaxen ga gajankuru benu dingiranu tana, i ti baramanda karu ɲe kun ta mundi ŋuɲendi. Haxeexandi i ma ɲa kun ŋa de, i da ɲa kan nan xaxa ku benu ga da dunten ŋaxun kine. Idan an men cilama, an cilami ɲa ga da bismillah. Na dunten ŋaxun kine, na killu taxen kine, an ta xawa an ken na ken kari xadi. Sahih. Awa an xa ga na kini sere be an ga nta munda sere na kari moxon be. Idan ولا يقتل أحد, i nta yembane kalli, بعد أمان, dunten ŋaxun palle, mana i halle na bismillah, na killu taxen kine. ولا يغفر لهم. ولا يغفر. Ere risalan sharhundanon ti, i nta toxondini, أي لا يترك. I nta toxondini, بعهد. لهم, i danŋa ni, بعهد, ti lahidu ya. Idan i ti nta toxondini. Idan yere يغفر ay gonun ti mana لا ينقض, i nta gurjande ɲaana. Idan o na toxonde ke do gurjanden cuni bane, sahih. Warni an ga na lahidu be ga an do seren naxa, an ga na lahidu ke toxono ŋa nan xallen dabari, an da gurja. Sahih. Awa an ga na gurja xa xadi, an da toxono xa xadi. Idan risala ŋumen ti ولا يغفر, i nta gurjandini لهم, i danŋa ni, بعهد, ti lahidu ya. Yere horatini. A ga ti ولا يقتل أحد بعد أمان. Yani takraru ɲa kene kere. O na ti la takraru nta di. Ho hanan ni kan nan xaxa ken na karnden bana xere xere. I halle na dunten ŋaxun kini hebe ya, i nta ken kalli dunten ŋaxu ke halle. Ken ɲeme yere. Sahih. Allahumma, ma ga na ho dabari ke be do dunten ŋaxun ga nta gemme de. Masalan, a da a ɲa jasusu ɲa yi, hiyaxa mundana ɲa yi. A ga silaminun gundonun mundono. A ga silaminun xilli katta kahiraxun dinan ŋa. A ɲa fasixi ɲa, a bonondinde ɲaana. Ken biren ŋa a wa kalli ti mani ya, a ga da golli bure be dabari. A wa kalli ti mani ya, a yimme ga di i dunten ŋaxun gurja. A ga di lahidun gurja. Nxa ga na ken ɲi ga hanta kalla. Idan a ga ti ولا يغفر لهم بعهد, i nta naxasinde ɲaana danŋa ni ti lahidu ya, ke ti karnde bane, ke ni umumu ɲa yi. I nta lahidu naxasini danŋa ni ni kari, i nta lahidu naxasini danŋa ni ni na buru laga, i nta lahidu naxasini danŋa ni na i toɲa, i nta lahidu naxasini danŋa ni ni kanundi, idan ke be hakene ke, ke ni umumu ɲa yi. Sahih. Amma ولا يقتل أحد بعد أمان, ken xerexerente ɲi ti karnden bane. Amma ke hillandi be hakene ke, ken kan nan xa ken ni logo ɲa yi, idan takrarun tere. Idan ولا يغفر, i nta naxasindini لهم, i danŋa ni, بعهد, ti lahidu ya. O n daga. ولا يقتل النساء. Ken palle risala ŋumen ti, ولا يقتل النساء, i nta yaxarun karni, والصبيان. والصبيان, a do lemina tugunnun ŋa. Idan yaxarun ŋa jihadu noxon di, i nta yaxarun kalli. Fare alayhi salatu wassalam, a ga janŋu ɲugo da ri lemi, yaxare ɲugo yi, a hure, a da hatande ɲa nan ti maxa yaxarun kari. Sahih. Warni jihad wajabinten ti kamma. Amma ga kalla moxon be warni ken ŋa. Idan i nta yaxarun kalli, a do lemunu, i nta lemunun xaxa kalli. Nxa amma المنجنيق, mana jarangulla dinka ke. Xo sasa ku benu hakeni maxa, rajumatunu ku do midfa'iyatunu ku di xawaran dagana. A do sawarikhunu ku di xawara. Yala gemme kunnan ce do na taban a gemme sahabanun da ken ce di. Wan mujani ke ga na sigindi wa hollo na no na hitta a daga na malato indi. Idan A ra wa daga na a na gemu yaxare, a ra daga na a na gemu lenŋa, a na gemu hotane. O na ti o nti menu a xerexerene ni kari. Amma i ga na yi habanu naxa, walla i ga na yugun naxa, o di i ga na gaja hube nda kara noxondi, ken ni futunde ɲa, ken ma giroyi. Sahih. Kudo amma ga ɲa kahirunu ŋa yi na silaminun kari, lemunu ŋi na xa no silaminun lanta xa hoho nda minne dabarni. Nanti bari manda silamaxun ti inta yaxarun do lemunun kalle, o na taba nti xerexerene ni kari. Leminen ciginten pa walla yaxaren ciginten pa na xerexere na kari, ken ta gemmi silamaxun di. Sahih, kahirunu ɲaxarun di remmum. Amma gello ga ni gaja, i kara ka hini, i gu kuya. Idan ken biren ŋa o ma wutu ti kun, o da wutu ti kannan xaxay. I gu ɲa kuri noxondi ya. Sahih. Warni sahabanu ɲi mujani ke sedini. Idan i ga ken cedini, a ra gemme yaxare, a ra gemme yugo imme yaxare, a no walla lemina no walla ken xawra, idan ken ta noxondi. Amma ni xerexere ni kari ken ta ɲaana, yaxarun do lemunun koni. Aha. ويجتنب قتل الرهبان. Risala ŋomen ti ويجتنب, i wa du tangana قتل الرهبان, i wa tangene batanon xaxa karinden ŋa. Sahih. ويجتنب قتل الرهبان, i wa tange ɲaana batanon xaxa kallen ŋa. Rahib ken ni batana, ruhban ken ni jamun ŋa. Idan amanan petin nanti batana ke a na tonŋu ɲa kamma de. I ga na ruhbanu ni kannan xaxay, kubenu ga daga na i kercen kompundi. Sahih, i wa no ŋa i na bate mbana i no ŋa i do soron taxa ho, i do yaxaren ta ho, daga na, daga na. I wa tin ke a da arruhban. Sahih, a bane na ti rahib. Kebe hakene ke inta kalli. Nxa yala amanan ni a xo a yugonu ŋa konni moxo me ti warni ta da du duraxunde Alla bane a dangani. Seren ga ti i wa batini Alla bane da nde kille su kamma toxonon ŋa. Yala amanan ni ke aywa. O na ti kalla ken ta batiye a na maranta mbala xo ɲa i no ŋa. Sahih. Amanan peti nan ta ga da duraxundi batiye dangande. An ta batiye o ku silaminu maxa. Sahih. Nxa silamaxundi manino o ga nti i gajanna. Mana, manno o ga nti kalli batano ku. Sahih. I ga tunu kube da mon père walla hotana, manno o ga nti kalli. Warni i ga taxu yaxarun na minna, yaxarun ta kompo ɲa noxondi wa. Inta bakana ngaja. Ku xa ga taxu i bati kompo ku a noxondi, English nu ku a noxondi. Inta bakana ngaja, yaxaren ti maxa, inta ragana noxusina no ɲayi. Idan o na ti i do yaxarun cu an bana sasa. Warni yaxarun ta bakana ngaja, a xa kun xa xa nta bakana ngaja. Yaxarun na kompo ɲa di, a xa kun xa xa na kompo ɲa di. Gaja ɲoken ta yaxarun maxa, gaja ɲoken ta xa maxa, o da xa do yaxarun ɲa ɲa kite. Xa mana i ti nan ta xa kebe kamma tonŋu ɲa nde. Qissunu ku xoni. Sahih. Idan an ga yigonu ŋallere te a seren ga te a bati hari jihadun do nti kalle. Ayi, o nta kalli nan ta a batiye de. O nta kalle a do yaxarun ga n xawa kite. Warni yaxarun kite ɲaana da. Nafsi shay. Sahih. O n daga. والأحبار. Wal ahbar, a di i tuwanon xa, o nti xa xa kalli. إلا أن يقاتلوا. Risala ŋumen ti, إلا أن يقاتلوا, ma ga nta i ga na gaja, konun da gaja. Yere be hakene ke damire ke sagene katta konu xa yi. Honu ta sagene katta naxato ke yi. Naxato ke ni kannan xa xa yi, yaxaru, a do lemunu, a do batano, a di tuwano. Sahih, i ti o nta ku naxati kalli, ma ga nta i ga na gaja, i ga na gaja xoni o yi kalli. Hillandi gumun ti la, a nta sagene katta naxato ke ya. Sahih, a sagene katta kannan xa xa hillo lagare ke. I batano, a di tuwano. Na sabu ɲa maniya, yaxaren duran kiten payirni. A ga ɲi yaxaren ga ke noxondi, yaxare ke duran kiten tarni xadi. Sahih. Idan ken biren ŋa إلا أن يقاتلوا, ma ga nta mani, ma ga nta, an ga na daga do sharu hana ke yi, ma ga nta yaxarun do lemunun do batano ku do tuwanu kun da gaja. An ga na daga do sharu hillandi ke yi, إلا أن يقاتلوا, ma ga nta batano ku di tuwano ku i n da gaja. Idan hillandi ke an pawlanta. Na sabu ne yaxaren duran kiten payirni. Idan إلا أن يقاتلوا ke sagene katta kannan xa ga الرهبان والأحبار. وكذلك المرأة. وكذلك المرأة, risala ŋumen ti yaxaren xa kiten na ken ɲa moxo di. تقتل, i wa yaxaren xa xa kalli. إذا قاتلت, gelli a ga na gaja. Idan leminen xa xo yaxaren moxo. A ga nda gaja a wa kalla. Sahih. Idan إلا أن يقاتلوا ke sasa sagene katta ruhbanu da ahbar. Ken palle, a ti وكذلك المرأة, yaxaren xa na kunduɲe, تقتل, a wa kalle, mana i wa kalle, إذا قاتلت, gella nda gaja. Idan lemine ma koni, وكذلك الصبي, leminen xa ga na ken ɲa moxo di, xa risala ngumen ma kelliti. Sahih. Ikhwani, yere be hakene ke soro benu ga nta kalla. Ho hana yaxaren nta kalla. Hillandi leminen nta kalla. Sikkandi i batanon nta kalla. Naxatandi i tuwanon nta kalla. Sahih. Karagandi xirsi xase ke be ra ga nta ho dangani a nta kalla. Sahih. Tummundi watunte be ga no muruxunte. Sahih, a nta kalla. Ɲerundi watunte a no hinkinte ɲani a xa nta kalla. Idan ku ɲeri be hakene ke ku nta kalla. Sahih. Idan ay gonu ŋa segundin kapay nanti الخنثى, yugu ɲaxare. Ay gonu ŋa yugu ɲaxaren kapay. Nanti yugu ɲaxaren xa ga nta kalla. Nxa ku benu hakene ko ga na ti nta kalla, i maxa hinu sikki dabar de. Ho hana i maxa hakralla kini a gajanŋen pakralla ko, mana na gajanŋen palay ko wari wure. Nanti xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. Idan i nda gajanŋen palay ko kini, na hakralla ɲugo kini a sasa mani na no ŋa. I wa kalla. An ke ndo a wara an toxono ti xirise ɲa, an ke ŋa xa nda daga xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. Walla ya xa da nan ke ŋa, walla ke ŋa, batana nan ŋa, walla xa ro ga da ɲeru ke be jate, walla o ga da segu ke be jate. Idan a wa kalla sasa, na sabu ɲa, a kalla ti mani a gaja warna da hakrallan kini a da gajanŋen palan kini a. Hillandi ay me ga na giri nan gaja, an da gaja wa kalla. Sikkandi a ma hakralla kini, a ma gajanŋen pala kini, a ma giri nan gaja xa ga. Nxa a di cuini ɲamari nanti foku i na silaminun kariya. Christian ɲani walla yaxare ɲa, a ti xa daga xa ni kariya xa maxa ho toxi de. Sasa a ma pala kini. Nanta xa daga xa da ɲa kunda, xa da ɲa kunda. Ay me xa ma gaja xa ga nxa a da mani ɲa, a da hasu ɲa silaminun karinden kamma. A ga na daga di kariya xa maxa ho toxi di. Xa di kariya de i na kunda, i na kunda. Idan, a ga na ri ku ɲa moxonu sikki ga na i wa kalla, i wa kalla ti mani i ɲa ngolle. Xa na ɲa i ma hakralla kini. Mana i ma gajanŋen pala kini. I menu ma gaja. I ma kahirunun xa ga cuini ɲamar silaminun kallen kamma ku nta kalla. Idan i ga nta kalla sasa o danga yugu ɲa ga na i ku benu ga gajanna ku ŋa na rage. O danga o ti mani me hinu karagi. Ni raga, ni kari. Sahih, i manke ŋa na ti n kara, i na kara. Walla ke ŋa ni raga komaxu ŋa. Walla ke ŋa he maxa ŋa sade. Walla ke ŋa a na fonnan ciraxu ɲa ni wara. Sahih, karagandin ni kannan xaxa, walla ke ŋa a na lahidu lo o dina xa. Kene yugu benu ga gajanna. Amma ku benu hay kene ke, ku benu ga nta gajanna, o hay ga da ɲeru ke be jate yere walla segu ke. Ku ga na raga hinu sikkiyani. Sahih. Ho hana ni kannan xaxa ni raga mane buraxu ŋa. Hillandin ni kannan xaxa maxa ŋa sade. Sikkandi walla ke ŋa o na yampa baki maxa. Idan ku xallen ta kiɲe karagoy walla naxato ku xallen ni sikko ay. Amma i nta kalla de. Maganto ga da sikko be koy ga na ku ɲa i wa kalla ken xoni de. Xa ke ŋa kiyani. Idan i nda raga mane buraxu ŋa i na xoy mani nabure ɲani ya. Sahih, nabure ɲani wa taxandini a xo naburu ŋa taxandini moxo be. Yaxare ga na i noxondi a yaxun buga ga rage na mane buraxu ŋa ta ke ɲa na yaxu bakke ŋa. O nta xatini to a taxunu na yaxu bugandi de. A ga rage mane buraxu ŋa ta yaxun bugu. A noxunte ɲa ga na i sasa ga na sare biranbe a ɲeme. A kama ɲugon xalle ɲene. Nxa o da ga sarana noxunte ɲa ga na maxa kiɲe. Sahih, a ga i danpay kene ke ɲe. Gella noxunte ga he nalen kambari muri hilisu bane. A ga da hilisu ŋari tan na ɲeme a kama ɲugon xalle ɲene. Amma sada ga alen kambari mundini hilisu bane a maxa kiɲe. Intaha. Keni yaxaru ŋa xo na ɲan xalle ŋa. Antum bari yaxare ɲene. Amma ku be ga ni i lemunu ŋa daga na di xirsu, ku ŋa toxo maniya. Immoni toxo mane burawo ke, walla ke ŋa wona honnan cira, walla hotana, ma ke ayati, warna daga mono kuntigi tarai. Ŋa jiki hame kite kuitu kudi. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.